C'est Nono Bio. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Assassin's 3. Alors, on va directement à le mascar. Donc, on va toujours presque. Alors, moi j'étais premier. Alors, on fait cette course. Allez. Cette fois, j'espère qu'on va les battre. Ouais, cette musique va nous aider. Et voilà. Déjà premier. Oh, 1% de bonus quotidien. La dernière fois j'avais 100%. Vitesse. Ouais. Alors, une petite pause le temps que ça se charge. Ah, désolé, il y a eu un bug avec la caméra. Elle a bugué. Wow. Oui. Gagner le niveau 10 de pilotage. Le niveau de pilotage 10 et des équipes de course. Moi je suis au niveau 7. Quoi? Sérieux? Qu'est-ce que je peux faire? Je sais pas. J'étais 6e. Allez. 3. Faut que je rattrape. Alors moi aussi. Bah on verra ce qu'il y a. En plus c'est pas mon idée. Ouais, ça me va. D'accord.
Allez, on va le battre. Bon, dis donc. Allez, on va essayer de refaire cette course et de le rattraper. Non. Alors avant, j'ai juste téléchargé. J'ai juste téléchargé FIFA 15. Et dans quelques heures, il sera téléchargé. Alors je pourrais faire une vidéo là-dessus. Alors, on va réessayer. Alors. Désolé, les bruits. C'était Ricard, mais non, c'est Richard, mais t'es sérieux? C'est beaucoup plus doux. Regarde. Hé. C'est encore plus doux. Après maintenant, c'est des sons de ça que tu as grandi. Hein? Ça y est. Tu vois, regarde, regarde. Arrête de faire. Ouais, je vais m'habiller. Oh, dérapage. Désolé pour les bruits. Moi, je dois rattraper. Troisième. Bon bah les gens, j'arrive pas à construire des médailles comme ça. Bon bah les gens, autre chose. On verra ce qu'il y a. J'espère qu'il y aura des courses pas mal, de courses bien, de bonnes courses plutôt. Alors, oh non, je voulais essayer mais je sais pas si. Ouais, la deuxième. Oh, 25% terminé. Cool. Alors, on va commencer la course. Ricard, nouveau jeu. Putain, il faut chier. Moi, je suis dernier. Trop cool. Bon, chut. Désolé. Quand j'aurai ma propre tablette, je referai une chaîne avec des nouveaux vexés. Et ça va tout ça. Tout ça.
J'espère qu'on va le rattraper, sinon c'est un peu nul. Vas-y, à fond les casquettes. Un tour sur 2 t'es sérieux. Allez. À fond les casquettes. Dernier tour. Normal, il y en a que 2. Pourquoi il freine? Moi, j'ai pas envie de freiner. Il rentre dans le tirage. Hein. Oh, c'est stylé. Avec dérapage à mort. Je sens qu'on va perdre. Mais bon ben. Tu t'habilles, toi? Ta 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 ta. Noah, habille-toi. Ta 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 ta. Habille-toi, Noah. Ta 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 ta. Allez, on se quitte sur ça. Bisous, habille-toi. Salut.